Iya emang kali. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alfandi Prasetya dari D4PE3A. NRP saya 0423040011. Di sini saya akan menjelaskan tugas PAS, yaitu membuat program kalkulator. Di sini saya akan menjelaskan program kalkulator sederhana dengan menggunakan kombinasi berbagai macam jenis, yaitu program seperti if, else if, OOP, struct, array, will, dan switch. Di sini programnya dimulai dengan menginput struct yang bertujuan untuk menyimpan data. Data ini memiliki fungsi, yaitu untuk menyimpan perkalian, pembagian, pengurangan, penjumlahan, dan di sini ada data double yang digunakan untuk mendeklarasikan angka yang akan digunakan pada operasi fungsi. Baik, selanjutnya di sini ada kelas kalkulator, yaitu untuk menginput matematika dasar seperti perkalian, pembagian, penjumlahan, dan pengurangan. Dan di sini saya menggunakan public sebagai agar statistik double sampai dengan ke bawah sini dapat diakses oleh program selanjutnya. Dan di sini di public saya memasukkan penjumlahan seperti saya masukkan operasi-operasi matematika seperti penjumlahan A plus B, pengurangan A min B, perkalian A bintang B, dan pembagian B tanda seru sama dengan 0. Dan di sini ada array operasi. Di sini ada integral main, yaitu untuk berfungsi untuk mendeklarasikan sesuatu yang ada di bawahnya ini, mendeklarasikan array operasi. Dan array operasi ini berfungsi sebagai penghitung hasil dari operasi yang diberikan kelas kalkulator di atasnya tadi. Di sini ada penjumlahan, pengurangan, perkalian, dan pembagian. Dan selanjutnya ada integral pilihan. Integral pilihan ini berfungsi untuk menginput bilangan pilihan angka 1 dan angka 2. Dan double ini berfungsi untuk mendeklarasikan angka desimal. Hanya angka-angka desimal saja yang dapat keluar. Dan bool di sini atau berjalan sampai dengan true digunakan untuk looping. Jadi jika program ini bersifat benar atau true akan terus mengulangi lagi, dan jika salah tidak akan mengulang. Dan di sini ada perintah will, yaitu perintah will dalam kurung berjalan. Will ini digunakan untuk menampilkan operasi yang tersedia dan memberikan output berupa metode yang ingin digunakan, contohnya perkalian, pembagian, dan seterusnya. Di sini ada code ini untuk mengeluarkan tampilan saja di menunya. Di sini ada code untuk pilih operasi. Dan yang terakhir ada switch. Switch ini digunakan untuk memberikan output seperti angka ke-1, angka ke-2 dengan K1 sampai 4 memiliki kasus yang sama, dan dilakukan break untuk case kelima yang berbeda difungsikan untuk keluar dari loop. Dan di sini untuk case 1 sampai 4 bisa dilanjutkan, bisa mengeluarkan program terusnya, dan jika
Dan jika kita memasukkan case 5 akan break. Di sini untuk memisahkan dari case 1 sampai 4 dan untuk memisahkan case 5 sendiri. For ini untuk for bisa digunakan untuk mengeluarkan pilihan pertambahan, pembagian, pengurangan, dan penjumlahan. Di sini dapat mengeluarkan hasil untuk operasi kalkulator tersebut. Dan untuk switch ini sendiri digunakan untuk menampilkan hasil akhir. Dan untuk kesimpulannya, dari angka ke 1 dan angka ke 2 ini akan dimasukkan ke struk yang awal ini tadi, struk, dan akan disimpan ke array operasi. Lalu setelah disimpan ke array akan diolah oleh kelas kalkulator yang di awal tadi, dan kemudian akan ditampilkan hasilnya oleh program switch. Baik, di sini kita akan mencoba untuk menjalankan programnya. Baik, yang pertama kita akan memulai untuk mencoba penjumlahan dengan menekan angka 1, lalu masukkan angka pertama 10 dan angka kedua 20. Dan di sini keluar untuk hasil penjumlahan, dan pengurangannya ini kita looping terus karena tadi programnya kita buat untuk jika ada pengeluaran yang benar akan terus looping. Dan selanjutnya kita akan mencoba pengurangan. Angka pertama 12 dan angka kedua 2. Untuk perkalian kita coba angka 3. Angka pertama 20, angka kedua 2. Dan untuk yang terakhir pembagian kita tekan angka 4, 20, dan angka keduanya untuk pembaginya kita pilih 2. Dan di sini kita coba untuk keluar dari pilihan operasi. Kita coba untuk tekan 7. Di sini ada muncul keluar pilihan tidak valid, harap pilih antara 1 sampai 5. Dan di sini kita sudah membuat programnya agar tidak dapat memilih antara 1 sampai 5. Di sini untuk code dan kita coba untuk pilihan operasi yang nomor 5 untuk keluar. Di sini kita langsung keluar dari program karena kita memilih pilihan nomor 5 untuk keluar. Baik, di sini kita akan mencoba untuk error pembagian dengan 0. Kita tekan F11. Kita coba untuk pembagian angka pertama kita masukkan 20 dan angka kedua kita tekan 0. Di sini program mengeluarkan pembagian dengan 0 tidak diperbolehkan karena kita sudah memprogramnya agar saat pembagian kita tidak dapat dibagi dengan angka 0 di sini. Baik, sekian, terima kasih dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.